لان كل واحد فينا هنا عنده حقه في البلاد هذه. في البلاد هذه ما تصيبش واحد ياكل في الزبل، ولكن في الجزائر تصيب. C'est très important. انا ولادي ماهمش ميتين بالشر والحمد لله، وهربت من الجزائر على كلمة حق. في الجزائر ما يحبوش الحق، الحق ارمي ليه تهدر la torture. C'est clair. Je vous dis, je ne suis pas hypocrite, monsieur le ministre. Je vous dis ce que je pense et ce que tout le monde pense. Et ils sont hypocrites. L'hypocrisie, ما نحبهاش معاك. Je vous dis ce que je pense. تروح لل consulat, on dirait un commissariat de police. C'est un commissariat de police. Et c'est la vérité. Maintenant, كلفوني une majorité d'Algériens اللي هربوا في البوابر، اللي هربوا في البوابر، وتسقسي روح قول لهم سكو وما يندموا حتى حاجه. قال لك ماذا بكم في اللي راح يديروا هذا ال centre جديد ولا لا، je ne sais pas, le consulat جديد. قال لي قول لهم ال commissariat هذا الجديد اللي راح يديروه، parce que c'est commissariat جديد. قال لك ديروا لنا سيلونات، قال لكم ديروا لنا سيلونات، لان comment se fait-il après 1962 يا رب العالمين nous ne sommes pas indépendants؟ يا رب العالمين un passeport qui reste 3 mois. 4 mois. Un Algérien يا رب un mois. Dites la vérité، ما تخافوش، اخرتها الوقت. Monsieur le ministre، بلغوا، parce que l'hypocrisie ما نحبهاش. انا تاعنا عالي والفستي فستوري. Moi je vous dis la vérité، بصح je vous fais pas de mal، ما نديرلكش le mal jamais، لان والدي. Non, je fais pas de mal, je vous dis ce que je pense، وما ندير لك حتى مره. Tous les Algériens qui sont ici, ils sont d'accord avec moi quand ils partiront chez eux. Mais là, ils sont d'accord avec vous. C'est ça le problème. L'hypocrisie. Vive l'Algérie! شوف، نهار شفت بلي شهيد يا رب العالمين اسمه في بدون زبل يا رب، je suis devenu malade. Je suis devenu malade. خلاص خلاص، انت تحاول. شوف، السلام عليكم. Vive l'Algérie et laissez l'Algérie aux jeunes. Le peuple vous vomit. السلام سعيد.